Koj mus nyob tsev os? Yuav mas, nws mus ua si os. Mus ua si tom roob teb tod xwb os. Txiv Nuj, kuv tuaj koj zoo nkauj kawg, kho siab kawg li. Kho siab. Tim tej zoo nkauj kawg, koj puas hlub kuv hais tias? Koj yuav hlub kawg mas. Koj tau txiv Nuj. Koj puas hlub kuv tiag mas? Txiv Nuj, kuv yeej hlub koj tiag mas. Me ntxhais, neb hab xwb os. Ho, kuv nyiam koj tus ntxhais, koj puas kam ua txog ua nyob? Txiv tub, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Txiv Nuj. Koj niam koj txiv, koj txiv lub npe hu cas? Kuv txiv lub npe hu Nom Ntxawg no. Los, niam ntxawg quav yeeb ntawd xwb. Txawm koj tau tham koj tus me ntxhais npaum cas los kuv tsis pub koj yuav na. Twb noj mus koj txhob tuaj. Me ntxhais, nqa nti tsuas mus tsev no mas. Tsis nyob tsi. Mus, mus tam sim no. Txiv, tuaj no na, nqa txog tuaj kuv nrog koj tham peb los saib. Tuaj mas. Koj txiv ho twb koj tus me ntxhais hlob li, koj tus me ntxhais pheej mus tham lawm tus tub txom nyem ntawd koj puas pom zoo yuav? Tham leej twg tus tub no? Tham Nom Ntxawg tus tub ntawm qab ntxhov ne. Nom Ntxawg ntawd tus tub. Yog los mas, koj txiv hais tias lwm hnub ces koj tsis tau vauv zoo ntawd ho. Tej zaum cov hluas tsis ua li cov laus os, nws tham nws mog. Kav liam, koj ua niam ces koj hais xwb mog, kuv ua txiv kuv tsis paub thiab. Tsis hais ces lwm hnub koj tsis tau tus vauv zoo txhob tes hais hais, kuv yeej tsis pub yuav li na. Nej txiv tub ko txhob tes ua ib siab tham tej ntawd tsam koj tsis tau vauv zoo ho. Nws quav yeeb los tsuas yog tej laus xwb, tej hluas tej zaum lawv tsis ua, cov hluas yus tsis pom qab txwv os. Ua li ces lwm hnub tsuas yog koj hais tau mas. Txiv, tham lawv tus ntxhais peb lawv cem cem lawv tsis pub tham. Los ces yog nyob twg os? Tus ntxhais ntawd na? Nyob pem hauv zos los? Lawv cov mas yog lawv cov ko yog neeg muaj txiag nplua nuj thiab lawv yog neeg muaj koob muaj npe, yog hais tias koj mus tham lawv cov ntawd ces lawv yeej tsis pub sib yuav li os, vim tias koj niam thiab kuv wb ces yog neeg txom nyem ces tsis yog neeg muaj txiag nplua nuj xws li luag ces lawv yeej tsis pub koj sib yuav. Li ntawd, nws twb yog tias yuav tham tus twg mam saib mam tham na. Koj txiv tsis pom zoo sib yuav kuv ua cas? Hlub tiag mas. Me tub, Ob hnub nram ntej kuv twb hais tias kom koj txhob tuaj tham kuv tus me ntxhais na ces koj ho tuaj tham thiab. Yog koj tuaj tham tiag tiag li lawm kuv tsis pub yuav os. Kuv tus me txiv me ntxhais. Niam tais, txhob hais tsis ntau, tej nyuam kev sib hlub, lwm hnub yus thiaj tau tshawb vam. Cov tej neeg txom nyem ntawd yus puas muaj kev vam dab tsi, tsis pub yuav kiag lawm, koj nyob koj, koj twb tsis paub lawm, txhob tuaj hais hais os. Yog lawv tej nyuam neeg os, cas hais ntau ces yus haj quav ntsws. Koj tsis pub wb sib yuav, koj puas hlub kuv tiag na? Hlub tiag mas. Koj twb tiag ces twb tiag mus. Koj yuav mus qhov twg los kuv yeej txaus siab nrog koj mus. Mus. Me ntxhais, nej mus qhov twg? Rov qab los. Tub, khiav los, rov los, koj txiv tsis haus yeeb os. Rov los, txov ces kuv tsis haus yeeb thiab koj niam wb tsis haus yeeb ces rov los nrog koj niam wb nyob wb li mam, koj yuav dab tsi koj niam wb li mam los yuav rau koj, vim tias yuav poj niam ces los nrog koj niam wb nyob mam yuav poj niam rau koj. Ua li mas txiv. Tub, ua koj ces koj txiv thiab wb twb tsis haus yeeb, yog koj xav yuav poj niam los koj txiv wb mam yuav rau koj. Ua li mas niam txiv. Me ntxhais, tsis hnub no mus tod ces kuv twb pom zoo koj yuav tsis nuj os, rov qab mus tsev os. Kuv hlub koj tsis txhob mus li ntawd tas wb hlub hlub koj li os, rov qab mus tsev kuv, koj txiv wb twb pum koj, pub koj yuav tsis nuj os. Kuv tub, yog koj txaus siab hlub kuv tus me ntxhais tiag tiag ces koj coj mus koj tsum tau hlub na. Kuv muaj ib tug me ntxhais xwb os. Koj mus no ces koj nim, yam twg koj ho pub yam ntawd rau nws thiab na. Niam ntxawm, koj txaus siab, peb coj mus peb yeej hlub hlub li os. Ua li coj mus neb ho hlub os. Nyob zoo peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv coj peb los ntsib peb pab tub ntxhais xwb, cov niam txiv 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 lawv ua zaj movie hais txog peb cov laus lossis peb cov Hmoob ib txwm txwv cov tub ntxhais hluas txoj kev hlub lossis hais txog ib cov muaj ib cov pluag xwb ib cov txom nyem tej ko, lawv cov laus pheej txiav cov hluas tub ntxhais hluas txoj kev hlub, peb ua zaj movie ua kiag txog li ntawd tsis hnub no mus peb pom los peb txhob txiav tej tub ntxhais hluas txoj kev hlub na. Nej pom peb cov tub ntxhais hluas lossis cov niam txiv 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 no ua zaj movie ua tsis tau zoo los nej txhob xav li cas thiab, muaj dab tsi los nej sau ntawv rau peb ntawm zaj movie hauv kab no, muaj dab tsi peb mam tuaj teb rau nej. Lub sij hawm no kuv coj coj nej mus ntsib lawv saib lawv ua zaj movie no nyuaj los tsis tau nyuaj lossis yog ua li cas rau li cas. Lub hom phiaj zaj movie no yog li cas tiag no lawv mam li piav rau nej na. Nej mam li hais lawv saib lawv, peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus no lawv paub tias zaj movie no yog li cas rau li cas nej hais. Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Kuv lub npe no ces hu ua Ntxawg na, ces kuv xeem Hmoob Hawj thiab. Ces peb zaj movie no ces peb ua los txog hais rau peb cov niam txiv uas pheej tsis txiav cov tub ntxhais hluas txoj kev hlub kws lawv nyiam thiab lawv ntshaw thiab lawv xav tau ces txij yav tom ntej no peb cov kws niam thiab txiv cov tsoom cov phooj ywg nyob saum huab saum cua thiab. Hnub no ces peb los ua peb zaj movie no nyob rau ntawm no ces peb zaj movie ua hais txog tias cov laus pheej txiav cov hluas txoj kev hlub thiab. Ces kom peb cov laus tam sim no ces peb tsis txhob txiav txiav cov hluas txoj kev hlub, tsuas tias cov hluas yeej nyiam ces yeej thiab yeej hlub ces cia cov hluas thiab lawv cov hluas xib yuav thiab. Ces thov pab txhawb nqa rau peb tus YouTube thiab lossis peb tus peb zaj movie no thiab kom peb thiaj li muaj dag muaj zog rov qab txaus siab ua lwm zaj haj yam zoo ntxiv.